हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल के ऊपर और वेलकम बैक। ये वाला जो लिंक रोड है ये मिलवाता है उस बाईपास वाले हाईवे के पास। अभी हम बाईपास पे मिलने जा रहे हैं और ये वही वाला बाईपास है जो कि मनाली से सीधा चंडीगढ़ वाले रोड के ऊपर मिलने जा रहा है। तो चलो आप भी देख लो कि कितनी इसकी प्रिपरेशन हो चुकी है और क्या क्या इसमें काम हो रहे हैं और कैसा बना हुआ है। नाइस ओपी। प्यारा लुक है, बहुत प्यारा लुक है। अपना ड्रीम रास्ता हिमाचल में भी तैयार हो रहा है। नाइस वाओ। एक 135 की स्पीड तक ले गया था मैं अपनी कबूतरी को। कभी सोचा नहीं था हिमाचल की सड़कों के ऊपर भी भाई फीमेल राइडर। नाइस, कभी सोचा नहीं था हिमाचल जैसे पहाड़ी इलाके में भी कभी अपनी कबूतरी को इतनी ज़्यादा हाई टॉप स्पीड के ऊपर चला पाएंगे। कभी सोचा नहीं था, लेकिन फाइनली अपना ड्रीम पूरा हो गया। वाओ, मतलब ऐसा लग रहा है कि यार ये हाईवे तो ना ऐसे पहाड़ियों के बीचों बीच से निकाला गया है इस हाईवे को, तो ऐसा लग रहा है। और इस हाईवे की ब्यूटी है, बाइक भगाने का मन नहीं कर रहा भाई, बस मन कर रहा है कि इस ब्यूटी को एंजॉय करता रहें। They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there. वैसे बाय द वे अभी ये हाईवे, अभी ये बाईपास वो लीगल तरीके से चालू नहीं किया गया है। इसको चालू होने में भी टाइम लगेगा बिकॉज ये रास्ता भी पूरी तरह से तैयार नहीं है। इसका काम अभी चल रहा है बीच में, वो मैं आपको बताऊंगा कहाँ पे। दोपहर के 3 बज रहे हैं अभी तो, बट अगर यही व्यू शाम के 6 बजे के बाद देखा जाए ना, मतलब शाम के 6 बजे के बाद मैं अपनी कबूतरी को इस हाईवे के ऊपर राइड करूँ ना, यहाँ से कहीं जाने का मन नहीं करेगा। बस मन करेगा कि यहीं पे झूमता रहूँ, यहीं पे डोलता रहूँ। हा भाई साहब। एनीवे, आप रास्ते को एंजॉय कीजिए, इस हाईवे को, इस न्यूली डेवलपिंग रास्ते को दिखाऊंगा। आप इस 4 लेन वे को देखिए और खूब एंजॉय कीजिए और वीडियो को आगे से आगे शेयर करिए। और अगर आपको मज़ा आ रहा है ज़रा सा भी ना, तो भाई वीडियो को बिना लाइक किए कहीं मत जाना। जो वीडियो के नीचे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। और हाँ, अगर आप इस वीडियो के ऊपर नए हैं तब तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। Who are you to tell me how to live life?
like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the ये है बिलासपुर। दमली, बहलन, चंडीगढ़। हमें जाना है चंडीगढ़ की तरफ। They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level, they think that work is too stressful. I think that work is essential, the grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven. भाई कितना अजीब लग रहा है यहाँ नीचे से। वहाँ ऊपर पहाड़ी के ऊपर भी इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स हैं। यहाँ से तो पहाड़ियाँ लग रही हैं, लेकिन वहाँ पे अगर बंदा पहुँच जाए ना तो उसके लिए बस ऐसे ही सिटी की तरह वो इलाका भी होगा, लेकिन वहाँ से ये इलाका कितना नीचे दिखाई देता होगा यार। Damn, I learned some lessons and said, damn, I have no questions. I had fun in every second and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't शिमला सीधा चंडीगढ़ राइट, मतलब यहीं से रास्ता जाता है। यहीं से बाईपास हाईवे निकाल दिया गया है शिमला की तरफ भी, और चंडीगढ़ जाने के लिए हमें राइट साइड को टर्न लेना पड़ेगा यहाँ से आगे से। वो रहा सामने एक और ब्रिज जो चंडीगढ़ की तरफ जाता है। अभी हम उस ब्रिज की तरफ टर्न ले लेंगे। wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who were you to tell me how to इस रास्ते का काम अभी चल रहा है। live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level, they think that work is too stressful. I think that work is essential, the grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be अभी यहाँ पे काम चल रहा है। control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. वाओ यार,
आई मीन टनल के स्टार्टिंग देखो यार, कितनी अट्रैक्टिव बनाई गई है यार टनल की स्टार्टिंग। जय भोलेनाथ, हर हर महादेव। Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was... ये टनल भी अभी पूरी तरह से प्रिपेयर नहीं है, काफ़ी बड़ी टनल बना दी गई है। a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something यहाँ पे भी अभी काम चल रहा है। that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give तो इन ट्रक से आगे होना पड़ेगा, बिकॉज नेसेसरी है आगे होना। बिकॉज आप देख सकते हैं कि धूलो धूल ये तो मुझे पूरा धूल से भर देंगे। ओ भाई, भाई क्या था ये? a fuck, I'ma keep chasing. चंडीगढ़ 98 किलोमीटर। यहाँ से भी बंद है। 50 is the speed limit of this area. यहाँ पे काम जोरों शोरों से हो रहा है। जोरों शोरों से हो रहा है काम। काम चल रहा है यहाँ पे, इस पुल को कंप्लीट किया जा रहा है। इस पुल को तैयार किया जा रहा है, अभी तो यहाँ का काम चल रहा है। तो बस गाइस, दैट्स इट। आज के मेरे ब्लॉग में सिर्फ इतना। आई होप आपको मेरा ये ब्लॉग, मेरी नए वाले 4 लेन वाले हाईवे के ऊपर की राइड आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर से लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सो ओके गाइस, मिलते हैं आपसे जल्दी नेक्स्ट ब्लॉग में, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। All the negativity, man, I'm immune. I don't really need 'em.